Ülesse ja paneks uuesti kõik sirgu ja... See, siin oli siis algselt Nõukogude armee esimesi kasarmusi. Kivist osa on siis köögi osa, mis neil oli Ruhnu. Aga siis kui nad ära läksid, tegis väike paus, siis kolhoos võttis selle üle ja siia tehti lüpsivarm. Ja seal sees olid kõik jooturid, betoonpõrand ja nii edasi. Ja need samas veised on, et siis mis siin pool metsikud on, ongi selles samas kolhoosiast põlvnenud. Ja need siis... Talveks siis need siin söödetakse, kui on nälg, siis nad muutuvad julgemaks ja tulevad sööda peale siia. Neid kogutakse kokku ja proovitakse ikkagi ära ka viia. Et siin on siis üks pilt veel, kus on veel 90. Algusaastatel veel enam vähem veel sai no, püsti veel. Ja see ala on siis, mis sõidame natuke edasi, kui ma nüüd näitan ettepoole, seal selle lagendiku peal on üks küngas ja sõidame seal pärast mööda. Et seal oli kabel ja see oli algselt oli Kalbi küla siin. Ja see siis küla väititavalt põletati maha mereröövlite poolt või kes siis seda külastasid sealt nii-öelda tulid siia oma vaenu levitama ja siis aga rahvas kolis rohkem küla keskele ja said rohkem nagu kaitset sealt ja võib-olla jõudsid